ke o Jesu Kristi e ntse e le Bishop Daniel Rantle a nang le wena hape ka jeno ka joglena re qala thuto ya rona ya Mareka kgaolo ya bobedi. Mareka kgaolo ya bobedi. Ha motho a bala Mareka kgaolo ya pele ya bobedi a bala ho tloha temana ya pele ho ya kgaolong ya boraro ho ya fella temana ya botshelela, o tla fumana hore sepheo sa Mareka e ne le hore a arabe dipotso tseo kereke e neng e ipotsa tsona mane Roma, jwalo ka ha o tla hopola hore o na ngolle badumedi ba moo Roma. O na ngolla badumedi ba moo Roma. Potso e ba neng ba e botsa ke hore haeba e fela e le hore Jesu Kristi e ne le motho ya lokileng, ho tla jwang hore ebe Bajuda ba mo hloile? Potso ya badumedi bana kapa kereke ena e ntjha e ne le hore na hobaneng ha ba ile ba qetella ba mo thakgisa? Haeba e ne le motho ya lokileng, hobaneng ho ile ha etsahala tjena? Jwale karolo ena ya kgaolo ya bobedi, temana ya pele ho isa kgaolo ya boraro, temana ho fihlela temana ya botshelela, e leka ho araba ditaba tsona tseno. Mareka o ngotse dintlha tseo a boneng di ka ba molemo ho araba potso yana ena. Le hona o na a sa rate hore a di le lefatshe. O na a di ngola ka tsela ya hore a tshware fela tabeng eo a neng a batla hore batho ba e tsebe. Jwale o tlo lemohe hore ditaba tsena di etsahetse jwang ha re di nke ka bonngwe. Ha re shebe Mareka kgaolo ya bobedi, temana ya 12, ko ho tloha temana ya pele ho ya temaneng ya 12. Ke kopa hore re ke re e bale. Re tswela pele ho e bala ngwaneso. Itse hobane ho fete matsatsi a mang Jesu a boela a kena Kapernauma. Mme ha utlwahala hobaneng o tlu. Batho ba bangata ba phakisa ba phuthehela teng. Sebaka sa ba sa hlokahala le pela monyako. Mme Jesu a ruta lentswe la Modimo. Ha fihla ba tlisang ho yena motho ya omeletseng ditho, a jerwe ke batho ba bane. Mme ka hobane ba ne ba sitwa ke bongata ho atamela Jesu, ba phunya marulelo a ntlo eo a leng ho yona. Mme ha ba phuntse, ba lepelletsa diphate tseo ya omeletseng ditho a robetseng ho tsona. Jesu ha a bona tumelo ya bona, a bolella ya omeletseng ditho a re, ngwanaka, o tshwaretse dibe tsa hao. Bangodi ba bang ba ne ba dutse moo, ba nyatsa ka dipelong tsa bona ba re, ena o buelang jwalo. Wa nyefola, ke mang ya ka tshwarelang motho dibe ha e se Modimo nnotsi? Jesu a lemoha ka pele ka moya wa hae. Hobane ba hopotse jwalo ka ho bona, mme a re ho bona, le hopolelang jwalo ka dipelong tsa lona. Mme ha e le hore ho ya omeletseng ditho o tshwaretse dibe tsa hao, e le hore ema, nka diphate tsa hao tsamaye, ho bonolo ke hofe na? Jwale hore le tsebe hoba mora motho o na le matla lefatsheng a ho tshwarela batho dibe, a re ho ya omeletseng ditho, ke re ho wena, tloha o eme, o nke diphate tsa hao, o ikele tlung ya hao. A ema ka pele a nka diphate, a tswa pontsheng ho bona bohle. Ba hlollwa bohle, ba rorisa Modimo, ba re ha re so ka re bona ho jwalo. Palo ya lentswe e falla hakana ena eo re kopa hore re ke re hlalose hore na hantle monna enwa ona Mareka o hlile o reng tabeng tsena. Taba tsena tsa thuto ena o ka di fumana ho Mateo kgaolo ya 9, temana ya pele ho ya temaneng ya 8. O ka betswa di fumana ho Luka kgaolo ya 5, temana ya 17 ho ya temaneng ya 26. Ke ka mokgwa oo Mateo yena di bonang ka teng taba ena, kapa le Luka le yena e hlalosang ka teng. Mona karolong ena eo rona re tla sebetsa ka yona e leng temana ya pele ho isa temana ya 12. Re tla bua ka taba ya ho fodiswa ha motho ya omeletseng ditho. Ho fodiswa ha motho ya omeletseng ditho. Mareka o ngola taba ena bakeng sa ho hlahisa dintho tse pedi. 1. Jesu o phekotse monna enwa ya omeletseng ditho, ke taba ya pele. Taba ya bobedi
ke hore o tshwaretse monna eo dibe tsa hae. Ntho tse pedi ke sona sepheo sa mareka seo, hore mona a re bontshe ntho tse pedi tseo, hore tseo di ntsweng ke Jesu, hore na Jesu o entseng. Re boela re utlwa hore mareka o re maikutlo a ebile afe ho bangodi ka ketso yona eo. Ho ile a hlaha maikutlo a feng ho bangodi ka ketso yona eo. Ha nne re hopole hore sepheo sa mareka ke hore badumedi ba Roma, e leng bona bao a neng a ba ngolla, ba tsebe Jesu e le Modimo ka sebele. Ba tsebe hore ha ho motho lefatsheng ya ka tsebang ho tshwarela dibe, ke Modimo fela ya ka kgonang ho etsa jwalo. Ke seo mareka na rata hore sepheo sa hae sa bongodi bona e ne le hore a tla se fetise hara batho bao ne le sona. Ha re shebe temana ya pele le ya bobedi, kapa temana ya pele eo le ya bobedi. Jesu mona re fumana hore jwale o kgutletse Kapernauma, o tlohile Galilee, o ke kgutletse ka Kapernauma, o fihlela mane ha bo Simone le Andreas. O fihletse hona teng, wa mohetse hona teng. Batho ba se ba utlwile jwale hore o teng ka hara ntlo. Ditaba tsa molomo tsa fihla ho ba bangata hang ha se a le ka hara Kapernauma, hore Jesu yane ya ileng a etsa mehlolo e itseng, a ileng a phekola, a ileng a etsa eng, o teng hape. Letsatsing leo ho ile hwa tlala kantle ho lebala e le batho ba tlileng ho mamela thuto ya Jesu. Ha tlala ka tlung, ho ba ha tlala le ka ntle. Ba bang ba ne ba tlile ho phekola malwetse, ba bang ba ne ba tlilo bana ba na le dikopo tse itseng, bana ba kula, ba bang bana ba na le dipotso, ba bang bana ba tla ho mamela thuto. Ha re temaneng ya boraro ha re shebe temana ya boraro. Re nke mona mo a reng ba phunya marulelo, ba lepetsa diphate tsa eo a omeletseng ditho, a robetseng ho tsona. Thutong e fetileng ke ile ka bolela hore mareka mohlodi o moholo wa hae wa ditaba tsa hae e ne le Petros. Petros ke yana Simone, e leng hore mareka o nke ditaba tsena haholo ho Simone, hobane le yona taba yana e neng e etsahala hona ha bo Simone. Ha ba kgutla mane Galilee, ba kene hape lelapeng la bo Simone. Mono ke mane mo ileng ha tlwa ka lewatleng, ha tlwa ke tempeleng, ha tlwa sinagogeng, e be ula a tla mona lapeng la bo Simone, mo a ileng a phekola mohwehadi wa hae. Mme ke yena mohlodi e moholo wa ditaba tsa mareka. Ntlo ena mareka ho bonala a e tseba hantle, hore ne le e jwang. O ko hlo ba le hana mona, o tlo bona hona ntlo ena ne ke le jwang. Mme o na tseba hore o na bile a tseba le mokgwa o ba ileng ba phunya lesoba ka hodimo, hore ba mo lepeletse ka diphate tsa hae ka teng, moo Jesu a neng a ntse a thusa ba bangata. Ba re ha ele mona ho tletse ka hara ntlo, re lekile ka hohle hore re kene, re ya monyako mana, ha hona batho ba re suthelang. Ha re hlwelle ka ditepisinyana, hona le ditepisinyana ba hlwella ka tsona, ba hlwellisa motho yona, ba tlosa marulelo ao, ba mo lepeletsa diphate tsa hae a ntse a le ho tsona hona ka moo. Temana ya bohlano, Jesu ha bona tumelo ya bona. Temana ya bohlano, Jesu ha bona tumelo ya bona, a re, ngwanaka, o tshwareditse dibe tsa hao. Tumelo ya bona. Motho enwa o phekotswe ka lebaka la tumelo ya bona. Monna enwa o phekotswe ka lebaka la tumelo ya bona. Taba ena ke thuto ho rona hore tumelo ya batho ba bang e tseba ho tlisa bophelo. Tumelo ya batho ba bang e tseba hore buella. Tumelo ya batho ba bang e tlisa bophelo moo e kang ha re bone na bona bo tla hlaha kae. Taba ena ebile ya arabela ba botsang hore na
taba ena e entseng ya rabela ba botsang ba tla fumana ba botsa hona bana ba kolobeletswang nna ba ile ba dumela neng ha ile moo batswadi ba re bana ba kolobetswe bana bao ba dumetse neng ka lebaka la tumelo ya batswadi ba ngwana Easter le tumelo ya kereke ngwana eo o fumana kolobetso e le nnete hore na o dumetse kapa ha a dumela ka lebaka la tumelo ya batswadi ke ka lebaka lena o tla fumana hore kerekeng ho tla batlwa hore bonyane ebe batswadi bonyane a le mong ebe ke modumedi ke a dumelang o matla a Morena Modimo ka lebaka la tumelo ya batswadi ngwana eo o tla fumana kolobetso mme mona ka lebaka la tumelo ya bona ka lebaka la ha Jesu a bona tumelo ya bona hona ho bolela hore dithapelo tsa rona le diketso kapa dikgato tseo re di nkang di a bonwa ebe di a utluwa ke Modimo mme o a re etsetsa ho feta ka moo re ka nahanang ka teng ha re ntse re rapela Modimo wa re utlwa wa re bona ha re etsa jwalo ka batho bana tsela e baneng ba etsa bana ba tlisa mokudi eno ba mo tlisa monyako ba entse matsapa ohle ba misa monyako ba fumana hore ha hona moo ba kenang teng ba kgutla ba tla rapotela ka morao ho ntlo ya ba nyolwa ka ditepisinyana tse majwaneng a beiwe moo ya ba mo hlwelisetsa ka hodimo hore Jesu o ntse a shebile Jesu o ntse a bona a go shebe he hore Jesu taba e tisang taba tsena o go e sheba hape bo mareka kgaolo ya bosupa temana 24 ho isa 30 temana 24 ho isa 30 e bua ka mosadi wa Mokanana eo moradi wa hae helang a phekolwa moradi o na kulela kwana mosadi wa Mokanana ke yena a kgonne ho kopana le Jesu mme ka lebaka la kopo ya hae pheko ile a etsahala ngwanana yane ha re shebe kgaolo ya borobong temana ya 14 ho isa temana 29 moo hule ha phekolwa moshanyana ya neng a kenwe ke motimona ka lebaka la tumelo ya ntatae o tlile a batla a ba fumana moo Jesu a leng hona teng a re ke lekile hore bothata bona baka ke ho bolella barutwa ba empa barutwa ha ba kgona ho etsa taba eo a ko nthuse ka ngwana eno wa ka mane tumelo ya batho ba bang e na le thuso e kgolo tumelo ya rona tumelo ya batho ba bang e re entse batho rona ba bang kajeno o moruti kajeno o moreri kajeno moledi kajeno o setho se matla sa kereke kajeno o kgona ho mamela ditaba tse tshwanang le tsena o bile wa di tsotella nna o tseba tse o fitileng ho tsona bonyaneng ba hao o tseba na ho no ho le jwang ha wena bonnyane ba hao o le montsa tsa bonnyane ha o tsebe letho tumelo ya ba bang ile ya etsa motho eo e leng wena ka jeno tumelo ya batho ba bang e ntse seo wena na wa elellwa hore ebile dithapelo tse ka etseisitsweng ho Modimo malebana le wena ka lebaka la hobane o keke wa ba supa batho bao ba neng ba o rapella ba bang kgale ba tsamaile ba bang le yona kereke ya hao hobane o go ba supa batho ba neng ba o rapella wa hao ke o leboha Modimo ka dithapelo tsa bao e sita le tumelo ya bona ho Morena Modimo ketso eo ya ho rapela ya bona e sita le tumelo ya bona na di ahile motho ya matla jwalo ka wena ka tsela efeng ka mantswe a mang Morena Modimo o kemisitse ho sebedisa le wena ka lebaka la batho bao ba ileng ba o beha ho yena mme a o arabela jwale a ko ipotsa hore na ke bo mang hona jwale ba hlokang hore o ba rapelle ba nahane jwale o ba rapelle ke bo mang ba hlokang hore o nke kgato o ba thuse dinthong tseo ba leng ho tsona hlodi ba nahane ha o ba fumane hlo ba etsetse jwalo ba thuse jwalo ke ka tumelo e tibileng ho Modimo moo
batho ba bang ba thusehang teng. Mme jwale ha e le mo ntse ke bua ka tumelo ke eng? Tumelo ke eng? Tumelo ha se o ma ka hlooho, ha se hore motho ha o ma ka hlooho wa ke ha dumela. Ba bang ba tla re ke pontsho ya tumelo. Tumelo ke ho beha tshepo ka ho tiya ho seo o kekeng wa se tshwara, ho seo o kekeng wa se tshwara, mme tshepo ya hao tshepo eo e teng ho wena e re sona seo se kekeng wa se tshwara se teng. Tshepo eo ya ntho e kekeng wa ba e tshwara e re ntho yona e teng. Ya bobedi hape re hlalose tumelo. Tumelo ke tshepiso e tiileng ya dintho. Re nka ho Baheberi chapter 11 verse 1. Ke tshepiso e tiileng ya dintho tse lebelletsweng. Ke pontsho e kgodisang ya tse sa bonweng. Ke ho ya ka Baheberi chapter 11 verse 1. Ha ke re ipotse dipotso tse latelang. Potso ya pele ke re ipotse hore na batho ba mehleng eo ya Jesu ile ya ba mabaka afe a entseng hore ba dumele ho yena? Ke eng e ileng ya etsa hore ba dumele ho yena? Ha re arabe potso eo. Ba qadile pele ka ho bona hore Jesu ke motho ya jwang. Yaba ba bona seo a se etsang. Yaba ba utlwa seo a se bolelang. Ba nto bona hore o batla ho ba pholosa boemong boo ba leng ho bona. Mme a fela a etsa jwalo. Ba hlokometse hore o fela a etsa ho ya ka ditshepiso tse boletsweng kgale ka Mesia ya tlang ho tla. E tla ba mopholosi. E leng hore ntlha tse ke di bolelang tsena o di nke ka bohlokolosi hobane ke tse lebelletsweng ho wena hore batho ba tla ba tsebe ho ba le tumelo. Ba tshwanetse ho sheba dintho tsona tsena tseo batho bane le bona ba bileng le tumelo ha ba di tadima ho Jesu. Ha ke etse potso ya bobedi. Ketso ya tumelo ya bona, ketso ya tumelo kapa ketso e hlahileng ka lebaka la tumelo ya bona ke eng? Ho bontshitse jwang? Karabo, ka ho inkela qeto ya ho ikamahanya le yena, ka ho dumela dipolelong le diketsong tsa hae, mme ba inehela mmele, pelo le moya ho yena, mme ba ipolella hore ba tla mo kgomarela. Batho bano ba e bontshitse ketso ya ho dumela ka ho inkela qeto ya hore re ikamanya le Jesu. Re tla nka motho enwa le haeba se re bona motho a sa le sito, mme re sa bone hore na re tla kena jwang monyako. Empa motho enwa re tla mo hwellisa ka hodimo ho ntlo re mo retse ka ho inehela, mme ba re boinehelo ba bona ho sena se re etsang Jesu o tla re etsetsa hantle. Ha re ya ho potso e nngwe. Ke difeng tse tswetsweng ke tumelo eo? Ke ntho dife tse tswetsweng ke tumelo eo? Kapa tumelo ho Jesu Kriste e tswala dintho difeng? Matswalo a bona ile a fela. Taba pele, matswalo a bona ile a fela. Ka ho dumela, bohloko le mahloko, malwetse a ile a ba tlohela. Taba ya boraro, mme ditshila ba temona ba ile ba baleha. Mme ditshila le ba temona ba ile ba baleha. Ke ne ke re na ditholwana tse etsahetseng ka lebaka la nyeng. Mme hape ba ile ba fetola bophelo ba bona, ya eba bophelo ba kutlo le ketso e molemo. Ho tloha mono bophelo ba bona ile ba bophelo ba kutlo le ketso e molemo. Ka mantswe a mang, tumelo e tshwanetse hore e tsamaye e tla tla ka kutlo. Empa ha se re utlwile jwale re tla etsa. Re tshwanetse ho etsa ketso tse molemo. Taba ya bohlano, ba ile ba dumela ho Jesu, ba mo tshepa ka tiyo, ba itemoa bofokodi boo bona ba leng ho bona. Empa ba boela ba nka matla a matjha hang ha ba dumela. Ho dumela hore fa boemo ba ho kena matleng a matjha. Taba botshelela, ba ile ba lemoha hore ho dumela ha se fela ho tshepa fela tjena, ha se taba ho tshepa tje fela kapa ho dumela ka hlooho tjena fela, empa ho kenella tshepo ho eo ba mmoneng
a tutubolla batho mahlo, a leleka batemona, a phekola moradi ya kwana hae ka kopo ya mosadi wa Mokanana. Ba bone Jesu ketsong tsa hae. Taba ya bosupa, le ha Modimo ba file mabaka a lekaneng a ho dumela ho Jesu, ha ka ba fa mabaka ohle. Ha ba ka ba fa mabaka ohle. Ha ile barutiwa bona ba ile ba tswela pele ho tshepa le ho dumela ka tiyo ho Jesu, ba nna ba mo latela. Le ha ba dumela hakalo, bana ba eso lemohe hore e fele le Mesia ya lebeletsweng ya tla shwa ho pholosa bohle ba lefatsheng. Le mohla ba tlohileng, ba tlohetseng mahlo ha bona, ba siya, ba tlohela tshwaso ya dihlapi, ba ne ba nka kapa ba ikakgela ka hara ntho eo e sa tshwareheng, e leng risk. Hona he, ho dumela ho bolela le nnete ho nka risk. Bana ba sa bone hore motho enwa eo re mo sala morao, re mo latelang le ha re tlohela dintho tsohle tsa rona, ke a tlilo shwa molemong wa bohle kaofela. Ha ke nke karolo ya ho qetela he thutong ya kajeno lena, hore re ntse re sheba hona ke difeng dipotso di dikarabo moo. Ho dumela ho bolela ho dumela ho Jesu, ha se ho iphomolela, ha se moo ho iphomolelwang teng, empa ke mosebetsi o motho a ikakgelang ka hare ho ona. Ha o dumela ho Jesu, o kena ka hara mosebetsi wa Jesu Kriste. O hloka tumelo ya hao. Ho dumela ha hao, o tla ba motho a tla phethahatsa mosebetsi wa Morena rona Jesu Kriste. Ba dumetseng ho bonahetse ba bang ba bolella batho ka Jesu. Ke ka lebaka lena ditaba di la tsa kena hore jwale Jesu o sa le teng, o teng tlung mona, o fihlile Kapernaum. Ya ba batho ba tla ka bongata, ba dumetseng ba tla bolela ka Jesu, ho bolella batho ka Jesu. Ba bang ba tla le bona, ba tla ho Jesu, ehlile ho dumela ho Jesu hore ho etsa hore batho ba atamele ho yena, ba bang ba hoelehetsa Jesu hore a thuse, ba ka hoelehetsa ka dithapelo. Ha re dumela ho Jesu, re ka tla ho yena, re ka hoelehetsa ho yena, ra mo hoeletsa ka mehla. Ke a leboha ngwaneso, kgotso ya Morena Modimo e be le wena, mme ke o kopa hore qetellong moo a ko bona hore o etsa subscribe ha eba bona hona le taba e jwalo. Nka thabela haholo jwalo ka se re kene kgaolong ya bobedi tjena, a ko o mphe hore na thuto ena o ntso e bona jwang. Ke kopa re rapele. Ntate Modimo, ntate wa rona, re a leboha ka thuto ena. O ntso fahlolla mahlo a rona, o re fahlolla hore bone, re utlwisise ditaba tsa hao tse halalelang, tse lentsweng la hao. Re a leboha Modimo wa rona. Hlonofatsa mmohi mo a leng hona teng, o mo hlonofatse ntate. Re a leboha ntate, re kopa tsena ka Kriste mmolo, ke a bakang jwale mehla sena bofelo. Amen. Mohau wa Morena Modimo be le rona bohle le lerato la hae. Amen. Kgotso.